Oga Ole, before the game, people bin dey talk say na you be the dog wey dey on top. Wetin you dey try talk now? You dey call me dog? No sir, no sir. No take am like that. No be wetin I mean. I mean to say before the match, people bin dey talk say na Arsenal be the underdog. How manage you take throway the 3 points? Sir, you look me finish for eye dey ask me this kind provoking question. You get respect at all? You no see say that bere were rubbish. Comot for here, joor. Na which bara will love you? Mike Dean, eh? Oga, shut up your mouth there. You know how many people you don love this season? See this Ole wey dey call thief barawo. See, sorry. E get reason why you no dey EPL. No come dey chook your mouth for wetin no concern you. And no ever call me bere well. You be Ole, you be thief, you be barawo. See, sorry, you dey vex me o. No let me descend on you as e dey hot o. You wan descend on me? Oga, no dey talk wetin you no fit do. Arsenal play you ball from A to Z. That El something guy, fellow junior brother, abi na descendant, and Oga Partey, two of them wan kill you. Even the other defender wey him name resemble chemical reaction, abi na element, Oga Manganese. Even that one too finish you. Bruno Mars no see ball play. Van Helsing junior brother enter pitch come loss. Even Rashford come dey play like say him never chop for 9 months. Green Goblin wey suppose dey sharp dey disturb defense. Shut up! Why I go shut up? Just take one man nonsense for my friend. You go see as I go take use this trident burst your eye. Oh, na my eye you wan chook now. Oya chook. Chook am na, I dey wait you. Oga Ole barawo. Say we no go win, no. Fubara, comot for here o. Before person go murder you by mistake. Oga Arteta, why you dey celebrate like you dey riot? Which kind thug you be sef? If you call me thug again ba, your people ba, they no go see your body bury. Okay o. Sir, because say una never win match for Old Trafford for 13 years, na him person no go hear word again, ba? Ehen na, you know the kind achievement e be? You know wetin e mean to break curse? No be lie. The curse wey Arsenal carry for head no be here. Only to thank am fit kill person sef. But on the other hand, this Ole wey dey here ba, na to follow for the bad luck wey dey follow Man U him sabi. A media has scattered your generation there. Madman. Ole barawo. If you like, no carry your hand sack yourself. Na expel dem go expel you. Mumu man. If this video make you laugh ba, and you know say your mama born you well. Ehen, and you know say your mama born you well, just press that like button. Which one be just press? Scatter that button, joor. If you fit sef, destroy that thing. Who press help? You be Elvis Presley? Abi na woman breast you wan press? See, sorry, e don do you o. I no come fight for here. Una don hear am ba? Because me, I no get time for this guy now.